Noho tonu ana ki te rīki, heke ana te werawera a te kapa rīki tāne Māori i tā rātou whakangungu mō te tukinga ki te kapa ahikā āpōpō. Hei tā ngā kaiako o te kapa, ko te mea nui kia tū Māori rātou i runga i te papa tākaro, engari he wā anō hoki tēnei hei whakamātau i ngā pukenga tākaro i mua mai i tā rātou tākaro whakamahana ki te whakataetae rīki o te ao. E hīkaka ana ki te whakaatu i ngā pukenga kua whakangunguhia. Kei konei mātou te, te tū mō ō tātou iwi hapū whānau nō reira, e kore e hoki whakamuri, kei konei mātou ki te tō i te pakanga. He kapa tēnei kua whakaingoatia mō ngā pukenga a tēnā, tēnā, ahakoa e noho ana ki Aotearoa nei, ki tāwāhi rānei. I had some guys come back from Aussie, I mean local guys as well, so yeah we're feeling really good, camp camp's looking great at the moment. Ko te pae tata te tukinga ki te kapa Residents āpōpō. Ko te tākaro ki mua i te aroaro o te ao rīki, te pae tawhiti. Ā tōna wā pea tātou uru ki taua kapu o te ao, engari i tēnei wā tonu he hē nō mātou te tākaro ki ērā o ngā tīma, mēnā kei konei he mea whakamahana mō rātou, Pai, pai noa mo matou eh, he hihia nui no, no, no te iwi Māori. I think we've got some guys that are definitely putting their names forward in terms of future selection for, for Kiwis or whatever country um, they can affiliate themselves to. Kāore kore mā te wikitōria āpōpō e whakaritea ai te ara kia pakari tonu te eke ki taumata kē atu. Tū Māori! Irena Smith, Te Karere.